Kasus dugaan penusukan nang dilakukan peserta didik terhadap kawan satu sekolahnya sesama di SMA Negeri 7 Banjarmasin, Jalan Komplek Dharma Praja, Banjarmasin Timur, mendapat tanggapan dari pihak sekolah wan membenarkan bila kedua pelajar merupakan peserta didik di SMA Negeri 7 Banjarmasin nang duduk di bangku kelas 10. Kasus dugaan penusukan yang dilakukan peserta didik terhadap kawan satu sekolahnya sesama di SMA Negeri 7 Banjarmasin, Jalan Komplek Dharma Praja, Banjarmasin Timur, nang terjadi pada baisukan Senin 31 Juli 2023, mendapat tanggapan dari pihak sekolah. Wakasek Kesiswaan SMA Negeri 7 Banjarmasin Philip Rahail, wayah takuni Prima TV baisukan Selasa 1 Agustus 2023, membenarkan bila kedua pelajar nang sedang tersandung kasus kekerasan tersebut merupakan peserta didik di SMA Negeri 7 Banjarmasin nang duduk di bangku kelas 10. Kejadian ini, ujar Philip Rahail, tentunya sangat mengejutkan pihak sekolah lantaran baru sepekan mereka memasuki tahun ajaran baru 2023-2024, sehingga peristiwa nang dinilai sangat menyeramkan ini menjadi kekhawatiran bagi peserta didik lainnya. Menurut Philip Rahail, peristiwa penusukan nang dilakukan salah seorang siswa berinisial ARR baumur 15 tahun terhadap MRN baumur 15 tahun kada terjadi wayah jam pelajaran berlangsung. Namun kejadian penusukan terjadi sekitar pukul 7 lewat 15 WITA, wayah pihak sekolah mempersiapkan upacara bendera. Philip Rahail menegaskan pihak sekolah saban hari telah melakukan razia atau pemeriksaan terhadap tas atau barang-barang nang dibawa peserta didik ke sekolah. Philip Rahail menyatakan bila pihak sekolah melimpahkan kasus kekerasan ini kepada pihak berwajib, karena pelaku ataupun korban merupakan anak di bawah umur, maka pihak sekolah pun telah menggandeng Komisi Perlindungan Anak Indonesia Kalimantan Selatan untuk mendampingi menyelesaikan kasus tersebut. Pertama-tama, kami mewakili pihak sekolah menyampaikan duka cita ya sedalam-dalamnya atas kejadian peristiwa yang menimpa dua orang siswa kami. Jadi memang ini di luar dugaan dan kejadian seperti ini selama ini memang tidak pernah terjadi di sekolah kami semenjak sekolah ini berdiri, dan kami hal ini kami melihatnya sebagai suatu musibah yang memang tidak diharapkan oleh siapa pun. Di sini kami ingin mengklarifikasi, kami melihat, apa namanya, berita-berita simpang siur yang tersebar di media sosial dan kebanyakan itu hoax. Kejadian kemarin itu terjadi sekitar pukul 7.15-an. Nah, kami hari Senin biasanya salah satu kegiatan rutin kami adalah melaksanakan upacara bendera yang dimulai pukul 7.30. Nah, dan itu ada beberapa siswa yang masih berada di kelas itu. Nah, kemudian untuk kronologis kejadiannya ini sudah ditangani oleh pihak yang berwajib, pihak kepolisian. Nah, jadi untuk kronologis itu kejadian seperti apa dan selanjutnya itu adalah wewenangan dari pihak kepolisian. Philip Rahail berharap kejadian ini kada terulang lagi di lingkungan SMA Negeri 7 Banjarmasin. Pihak sekolah akan memberikan pembekalan terhadap peserta didik lainnya agar menghindari adanya perlakuan kejahatan nang bisa membahayakan diri urang lain.